bosku, 2 unit ya. Ada trailer kosong tanpa muatan. Wis tertemu bosku. Sempat tersendat. Iya, tersendat bosku. Di bawah juga ada box starter box. Bisa lihat saja bosku. Ada lagi harusku tangki CPO ya, ini ya warna hijau. Wis sedikit mengangkat ya bosku. Di situ depannya juga tangki CPO warna hijau.
tangki CPO ya bosku, 2 unit ya. Dari truk oranye bosku tertumpah ya di jalanan. Tampak tim-tim Bukit Kodok membantu mengumpulkan ya. Ada 1 unit dalam pusat ya. tanjakan itu, jadi ini diapakan ya, lompat tinggi gitu karena motor. Ini akibat motornya yang tercecer ya. Kemarin ini mau cangkang motornya tercecer. Ada beberapa titik sampai ini dimuat, dan sebagian yang belum nggak bisa dimuat disapu dari jalanan, dipinggirkan agar tidak mengakibatkan celaka bagi pengguna jalan lainnya. Potong lah si Herman. Muatan yang berserak sudah mulai selesai dimuat ke truk oren yang muatannya tercecer ya.
yang muatannya tercecer akan menanjak ya, tampak di Bukit Kodok ikut membantu ya mengarahkan lalu lintas agar penanjakannya aman lancar. Ini menanjak Ya, di bawah berputar-putar perahu-perahu. Ada juga trailer yang posisinya menurun. Ya, sukses ya itu menanjakan. Bawah ada truk oren muatan cangkang yang muatannya tercecer ya bosku. Tampak ya Kenek dan tim Bukit Kodok membantu memuat cangkangnya yang tercecer di jalanan ya bosku. Ada satu unit dan Puso ya. Di belakang juga ada tangki CPO ya warna merah. Ada juga di belakangnya lagi tangki ya warna biru. Tangki kompoi ya bosku, sedikit sedikit ya bosku. Masukkan tangki ya bosku. Sampai darat Maros.
out bosku. Cara mengambil tikungannya ya, posisi menurun tadi. Puso warna coklat ya bosku, dengan bus juga di bawah ya, bus maju ya bosku. Ada tangki CPO lagi ya bosku, 2 unit ya. Ada trailer kosong tanpa muatan. Wes tertemu bosku. Ada satu unit UD tester ya bosku, box ya, warna merah.
ada juga tangki orang yang itu udah tersendat ya, masih di posisi di bawah. Ada bus rapi ya, bosku di bawah. Di bawah ada truk dengan klakson basuri. Di Sambok ya, bosku.